wabarakatuhu. Hás gorí aijja arekbar házir óiyi, etodin aái no fari kissú koumor báiyaindór muúntun. Añí onorár uggúa bái Uki Mong, aijja RRI or torfóttun arekbar házir óiyi, kintu kissú VDP onorár muúntu tuli aní no fari de, kissú YouTube channel or modé kissú problem ónor zoriya, kintu koumor báiyaindóre fura daily update zanai no fari de yían onoráttun mazorot. Kintu hás gorí añárár foóila cúrur modé añárár YouTube channel ó subscribe goríba, Facebook page oré yó follow goríba. Kintu añárár torfóttu beggúnoré assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 30 tarík, 4 mac 2024. Kintu Arkanor bútore kissú Rohingya koumor uore Mog bagi do military dormiyanor modé becar zulum ottasar gorér. Ar yar baade bidecor Ingila Canada torfóttu, ar Ingila UN or torfóttu, ar Ingila ICJ torfóttu kintu Rohingya koumor uore genocide ódde iínor babote kissú onorár muúntu házir goríyum bóli aca gorír. Foóila saatot Arkanor bútore Mondur ei saide ar Rasidongor e saide, Busidongor e kule beca diyar Rohingyare zulum gorédde terrorist Mog bagi ziín asé, iíne Rohingya koumor uore beca zulum gorér ar tará loizai loizai mari féler ar Ingila ar tarár hókumotor hamot golai buli hoiyóre ziín niki añárár Rohingya youth ókkol fuaindóre military hamot diyé. Ar ítarare zasé Ingila hókumotot hamot di baade tará training ókkol ókkol diyé de Ingila yó dahá zar, kintu éçe bútore kissú Rohingya koumor youth or báiyaindóttun golti óiye, golti ónor foriyó kintu éçe maramarir modé tará zodi training zeddúr fa foré eddúr no fai baade kintu tará hátiyar dóijje, hátiyar dóriyóre Mog bagi hódin loiyóre zettó mukabala óiye, éçe bútore kissú báiyainde Ingila becar diya gorí faijje ar becar diya gorí no fare aziya. Kintu aziya yó ziín niki Mog bagi ókkole loizai loizai mari féle zor gorái der. Ar Ingila Busidong, ar Ingila Monnofara, ar Ingila Uaicillafara, ar Ingila ar Nakkaindong, ar Ingila Tammisong, ar Ingila loizai loizai fara ókkol fura de félaiye. Ar fara fura donor zoriya foóila saator modé taráre Ingila añáráttu tuáñráre mari féla foribó, tuáñráre dónki ókkol diyé de aró hongilla, tuáñráttu gór sári, bari sári zaga foribó. Ar zodi nozor dóri gele tuáñra dóri dóri loizaiyóre haçi félaiyum, mari félaiyum, Ingila dónki ókkol dedde. Ar ítara sairó dhákottú miliyóre gór ókkol furai de félaiye de Ingila duniyar koumor báiyaindóre Ingila besára bana félaiye de Ingila yó dahá zar. Ar Ingila aziya yó Nacaburu, Feramburu hóde éçe yó. Kintu Ingila taráre Ingila direct gór sára, bari sára, Ingila lassa lassa haçi féladde manúic Ingila direct hodún báiyainde añáráre kolor maiddome RRI or modé report gorédde Ingila hani raniyóre zanadde Ingila yó dahá zar. Aziya yó Ingila Feramburu modé uggúa Zaid Alam boc óiye de zasé 35 bosór, íbaré yó Mog bagi dóriyóre loigiyé goi. Loizonor fore kintu mari félaiye né ziyata laikké yían aijjó baf maiye hoi no fare buli hoiyóre íbar family ttu añárár RRI or modé hani hani buzadde Ingila yó dahá zar. Ar yar baade Ingila military loiyóre Mog bagi loi lorai gorér asé de Rohingya koumor uore beca zulum ódde tolla buliyóre añárár báiyain mori zargói, añárár maa boin genocide hár. Foóila 2016 modé añáráre ze genocide goijjé koumor uore Bormar hókumote, añáráre ratiya fara diya foittó, kuli diya foittó, Ingila thaim inottún añáráre. Kintu koumor ziín niki báiyain, hókkor báiyain, ziín niki, zidún niki añárár bútore ziíne niki átiyar dóijje de party, iínor zoriya koumor báiyaindóre Ingila farattún, Ingila kulittú, ar Ingila zulum gorattún kissú maincé cánti faiyé de, ar Ingila báiyainde Ingila taráre cúkuriya goijjé de Ingila yó dahá zar. Kintu kiyánor harone dhoror modé táki baade yó Rohingya koumor becar genocide gorónor zoriya ar public-e Ingila becar zulum háonor zoriya báiyaindóre request goijjé de, Ingila óile añára koum fura zaibói goi, Ingila óile añára zati ibá dóngco ói zaibói buli hoiyóre, Ingila zedún gorónor báiyainde, Ingila becar Bormar hókumot loi mukabela goitté goitté eddúr foijjonto aái baade yó. Kintu aijjó foijjonto añáráre foóila Military goijjíl, ehón military loiyóre Mog bagi loi larái gorí buli hoiyóre tara tara miliyóre, kintu añárar torfóttun ingila Rohingya, Youth of Rohingya. Tóile yar baade kintu ehón só, yá yó foijjonto añáráre Moge ingila gór fura de féler, ar ingila manúic ókkol zor gorái der, ar ingila aziya yó Rasidor modde zin hodún manúic asé, kintu añáráre uggúa Sobbir Ahmod, bafor nam Nur Alom, ítarar torfóttu hoódde hongila buli hoilé, aziya añáráre Moge military loiyóre Mog bagi loi larái goijjé dé, éçe añáráre military ókkole suro saman diyé, kintu Mog bagi añáráre aái baade kintu farar modde becar 45 minit foijjonto ingila becar larái goijjé. Ar larái gorí baade tará hoódde, tuáñrare añára mari félaiyum, tuáñra fara sári di zoogói, tuáñra gór sári di zoogói, añárattu larái gorá foribó buli hoiyóre Mog bagir torfóttu hoódde ingila yó dahá zar. Kintu ingila aziya yó ziyán Sindi Frang Hommura fara asé, Hommura farar modde yó aziya añárar zin niki hodún báiyain loi, hodún báiyain loi kintu becar uggúa larái soillé, kintu zingila báiye báiye riport diyé hoóde ingila Mog bagi ókkolore sairó dhákottu gijjé, tará ekultú ekultú nile gorí nofaredde ingila, kintu koumor báiyain de óli táikke, tará fablik ólor bec zulum goríbo de tolla buliyóre taráre sára di laikké, sára donor fore kintu fablikor uore zulum ódde dekíle taráre añára ódde borabor ekcon loi zaiyum buli hoiyóre ingila kissú farattú báiyain de ingila añárar Ararair modde riport goijjé de intu yó dahá zar. Ar yar baade ingila zin niki Mondure saide zin niki Furan fara asé ar Nappura asé. Nappurar modde yó aziya uggúa larái soillé, ingila raitor 12ta foijjonto tará, 1.5 gónta foijjonto tará larái soillé de, ér bútore kissú koumor mozulumor báiyain de zin niki ingila refugee ttu zin báiyain giyé, intu koumor báiyain de hodún mora giyé. Ar Mog bagi ek kuattar fondai tin zonore ek kuattar mari félaiyé, mari baade kintu military torfóttu yó ódde, military torfóttu yó 10 zonor uore mora giyé de, ítarar hotá mutafek 10 zon mora giyé de ingila yó dahá zar. Ar añárar zin niki fablikottu zin niki báiyain ókkol giyé kintu larái goríballá, kintu taráttun 30 zonor uore mora dua gáli óiye de, ítarar riport mutafek añáráre zingila information der ingila onorar muúntu añí zahir gorí buli onoráre acá gorír. Ar yar baade zin niki Nepalottú, Indiattú zin niki Mog ókkol giyé, Nepalottú zin niki Mog giyé, intu aziya Laldiya hóde far iyanor modde zasé Nepalor Mog ine hámla goijjé, kintu hámla goitto saiyé gorí no fare, kintu ódde añárar báiyain de taráre ódde borabor ekcon loi giyé, muúntu zuab diyé de ingila yó dahá zar. Zingila sóthik zingila riport aiyér ingila onorar muúntu hoidde buli acá gorír. Ar yar baade zin niki Canada ar ingila UN óite, Fortify Right óite ar ingila koumor uore Bormar zalem terrorist Mog bagi loi, ei army loi, zin niki tará Rohingya asé de koumor uore genocide gorer, ibá boro bodda genocide buli hoiyóre ingila Canada Prime Minister or torfóttun ingila UN loi mocuwara goijjé de ibar bútore zana giyé de intu dahá zar. Kintu tará hoódde Bormar modde aijjó genocide soler, aijjó crime ígel soledde tolla buliyóre Rohingya koumor repatriation goríbar honó rasta nái. Ar ingila refugee tún Bormar modde Rohingya koum wafes firi zaibolla honó rasta nái, honó mouka yó no deker buli hoiyóre tará hoódde ingila yó dahá zar. Ar yar baade ingila zedún niki ICJ, ICC court or modde ingila Fortify Right or zedún niki Rohingya koumor, Rohingyar genocide ze tará kúilla ehón foijjonto tará becar ingila tará mocuwara gorédde éçe yó dahá zar, kintu koumor báiyain de aijjó buzí no farer. Añárattú beggúnottú unity boniyóre Moge añáráre ze tal cúru goijjé, Moge añáráre Rohingya koumoré dé fúrai féler, éçe mari féler, ar éçe gór zalai de félailé, fara fura de félailé, ar Rohingya asé dé koumoré zodi fara fura de félar dódi gilé, asé dé hodún éçe hodún, ziín niki Mog loi hókumot loiyóre ziín niki mukabela gorát táibo, ítar hána fina loiyóre, íngilla tarár solafira loi, tarár racon bottor loi hongilla tofolik faibo dé, onorá hoói faro. Étolla zintú fare intú koumor báiyain, añáráttu beggúnottú unity boniyóre, ettefakor sáte ham goríyore, Bormar zeibá terrorist Mog bagi uiththé, añáráttun ibáre kotol goríbolla, duniyattú furaibolla buliyóre toiyari lonnán becadiyar Ruáingga koume duniyai bidecór activist leader ziín asé, iínoré aros gorédde íngilla yó dahá zar. Ar íngilla ehón bidece ar buzí faijjé kintu hontará zulúm gorér. Ar hontará pablikor uore becar zulúm gorédde íngilla ICJ, ICJ kuthor modé yó íngilla dhairek sorasori Bormar zalem hókumote íngilla Ruáingga koumor uore dui lombor jenosaid gorér buli hoiyóre, tarár torfóttun íngilla midiya ókkolore íngilla tarár Twitter or modé, tarár Telegram modé leké dintun zana zar. Ar yar baade añárar decóitta nizor hók loi, nizor rait loi, nizor zaga zobin lefélai di iínoré wafes loibolla zodi ze báiyaindóttu zodi nizor decólla zodi fet furot dóite gile, nizor decólla zodi nizor decót wafes firi, azzú gorí dec saibólla, zaga saibólla, gór saibólla, murá saibólla buliyóre ze báiyaindóttu zodi Arkanolla fet furot dóite gile, beggún uggúa unity boniyóre Ruáingga koumor uore zeén niki añáráre tará haçi féler, mari féler, ek gátot dedde iínoré beggúnoré hótol goríbolla, furaibolla buliyóre, añára zedún bidecót asé, zedún niki bútore asé, baire asé, iín beggúnottú ettefak ói miliyóre Ruáingga koum eggúa boniyóre Arkanor modé ze tará niki añáráre Moge zulúm gorér, ziín niki hóraf, ziín niki terrorist Mog ókkol asé. Ar Mog iíne añáráre ki gorér, zedún niki midiya ókkol, ar tará íngilla Telegram modé, ar íngilla TikTok or Facebook or modé zedún niki beng háde Mog ókkol añáráre ziín niki galali salali ziín niki gorér, iín hodún beng tuwaiya Mog ókkol, ítara añára Ruáingga hotá ibáre translator goríyore, kintu tará iínoré añáráre becar diyar etek gorí aiyé, kintu koumor báiyainde, kessú báiyainde buzí fare, ar kessú báiyainde Borma hotá Mog hotáre buzí nofaronor zoriya, kintu ki hoiyé ki nohoiyé iín zani nofaronor zoriya, kessú báiyainde konfiyusor modé fori zagói. Ar buzé de ítara hámaha fottí zone íngilla ze tará báiyainde Mog ói, ziín niki hóraf Mog, beng háde Mog iíne zodi bidibi lamibór fuáñre fuáñre, añárar Ruáingga báiyainde, yut ókkol, ziín niki mastor ókkol asé, báiyain iínoré añárar torfóttu aros gorá zadde honnán, ze tarikor modé bidibi lamibo, e tarikor modé taráre fek buli hoiyóre, wafes taráre íngilla komentor modé ar taráre sáñte sáñte zuab diba buli añárar torfóttun acá gorír. Añárar hóbor eddúr, ar añárar Bangladecor hókumotor beca beci cúkuriya, pablikor cúkuriya, ar tará wasita loi añára eddúr kamiyab óiyi Ruáingga koumor uore. Ar íngilla beca diyar cánti ocánti Ruáingga koumoré cánti dede Bangladecor hókumotoré añárar torfóttu beca beci cúkuriya. Ar añárar hóbor saiyó de yíanolla buliyóre añárar torfóttu beggúnoré cúkuriya. Ar añárar Facebook, Twitter oré, YouTube oré íngilla follow goríba buli, subscribe goríba buli acá gorír.